Djaweps madrugá den oranan di djedosor i mei a keda registrá un aksidente fuerte riba Avenida Nelson Oduber, ex Sasakiweg. Aki ta trata di un dama den un Toyota IQ ku a pèrdè kontrol, ranka un palu di lus i a bòlter ku e outo. Na yegada di patruyanan di Nort i Oranjestad, mesora a pidi asistencia di ambulans i brandweer na e sitio, debí ku e dama ta seriamente herida i tambe pegá den auto. Mesora unidadnan di brandweer i ambulans a yega na e sitio, aki bomberonan a kuminsá stabilisá e auto pa e no bòlter i a saka e dama for di e auto. Paramediconan na e sitio a stabilisá e chauffeur i a transport'é hospital unda e dama lo haya tratamento medico avansá. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio pa asina tuma dato di e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.